Min mooɓondiri ka ANC. Ko ANC naatoyi non. ANC naatoyi ka Union Sacrée. Donc, anndi ɗon piiji buy no woni. Anndi menen ko men indépendant tawa wa parti. Wonaa ma jooni non, menen ka ANC men woni. Ko ANC mooɓondiri e woɓɓe goo haaldi o waɗi Union Sacrée. Ɓe ari ɓe inni men jooni naaten ɗaa ndaaren. Meɗen naati meɗen ndaarde. Kono non ɓe waawataa bonnutude ahadiiji amen ɗi men mari ɗi menen e militanɓe amen ɓe. Menen e sympathisantɓe amen ɓe. Menen e yimɓe ɓe yaltitata taw wonɓe ɓen ka parti, fonduɓe parti on. Donc anndi ko ndimu e kohankaaku e nunɗal e peewal men ɗaɓɓi. Fii amen, fii mon, fii wonɗo o, fii yo Gine en wonu e nder ɗun ɗon. Nunɗal e peewal, ndimu e kohankaaku. Hara mo kala heɓay no wuurira, hara mo wondi e teddungal. Si ɗun ɗon woopi, kala ko naata, menen men yaltoyay. Men naata Union Sacrée, hari na wondugol e laamu alaa nder ton. Wallitagol laamu ɗun e ɗun, ɓen ɓe, est-ce que ɓe mankira sakko ɓe walle? Donc, haa ɗun non alaa ton. Jooni non ɓe naati, e jooni non wonno ko Union Sacrée ko fof muuɗum yo wonu huunde wootere. Ɗun non waɗaama. Voilà, jooni non woɓɓe yalti. Jooni non ɓe wowlidi e laamu. Anndi ko rewɗaa haa heɓuɗaa laamu wonaa ella. Wonaa interdit wondugol e laamu ngun. Kono non, wonaa interdit wondugol e woɓɓe goo. Kono non, jikku maa on bee o maroo, bee o wona, bee luttidaa e ndimu maa, e kohankaaku maa, e nunɗal e peewal. Bee ɗun ɗon wona, si men wonda e Dumbuya, si men wonda e wonɗo woo wonɗo. Ko wi'umi, meɗen haanini, meɗen ɗon Union Sacrée. Men haldaali, men yaltii tawa. Kono non, ko wi'umi, men waawataa wonde kala ka Guinéenjo respectaaka. Si tawi hara men yaada e Mamadi, hii, men waaway moƴƴitinde hakkunde Guinéenɓe ɓen, surtout hakkunde Pullo e Maninka. Men waaway yewtudude ɗate heɓo hay Fuuta. Men waaway yewtudude yimɓe ɓen annda ko jokki. Hara ko politique net waɗetee, wonaa sooro saara tun. Donc, si ɗun ɗon waɗi, tawi Mamadi no jaɓi ɗun, hara hii, e combien non ko jelu? O arno, o wi'i ko duuɓi 2, lebbi 24. Gooto forsaama, kanko winndi, siiñi, woondi. Jooni non o yi'i, o faalaama sanjude ɗun hara, ɗun non hannde haa jooni ko mumugol, ko ɓarindagol. Jooni non o sanjay, menen ko haa ɗon menen habbi taw. Ko lutti kon ko ɓarindi ɗin, meɗen nder ANC haani ni, men firtaali. Union sacrée wonno. Kono normalement menen, e RPG, UFDG, kara han men waawi wonirde e fedde wootere. Si ɓen no yalti, haray no moƴƴi. Jooni non yiidugol e Mamadi fii yewtugol, ɗun non toŋaaka dey. Ko si yewtaama non, ko no hikkata ɗon, haray ko ɗun non woni important. On faami? Jooni si haldaama jooni, a ko ni warrete. Gila ɗon, oui, haray en ndaaroyay. Ɗun non ko ɗun wowtuɗen haa jooni gila fuɗɗiɗen fii ɗaɓɓere laamu, partiiji ɗin ko non woni warrude. No yewtude, yaha jooɗoo, si heɓii place on en buukoy, luttay ɗun non accita ko wownoo. Ko ɗun non min ni menen men wattaa ɗun. Si men wonda e Mamadi, haray ko e Mamadi anndu meɗen wondi, aduna on fow annda meɗen wondi e hoore honno. Sariya hombo? Ko ɗun woni ahadi ndin. Ɗun non wonaa ella. Yewtere nden toŋaaka. Ko ɗun menen men faala.